Best du noch mol ontofräd, daut Menschen, waut doa nich soo väl jedonen han aus du, daut dee uk soo väl han aus du? Wäa wudd jleichen hia komen to sitten vondoag? Daut es freschet Koffe bennen. Ekj hop, daut es Koffe. Wie han eene gaunz niee Rieej von Bootschoften vondoag, waut wie wellen aunfangen. Un ekj docht, daut wia nich fair, daut jie kunnen sitten un Koffe drinkjen un ekj kunn nich. Waut funk ekj? Daut schmakjt vondoag soo scheen aus daut es, oba daut. Entwäda dis Pastor haft de Nacht nich jenuach jeschlopen, nich? Ooda daut foat aul nich gaunz bat bowen. Wie jleewen eenjemol daut, ooda jie weeten sea goot, een 10-joasche Jung ooda eene 3-joasche Mejal wudd kjennen mie de Leesunk jäwen fa daut Problem, nich? Wäa weet, waut de Trubbel wia? Daut mien Koffe nich scheen schmakjt vondoag. Wie weeten daut, kaun ekj vondoag opp Dietsch räden? Wie weeten daut vedalt goot, waut daut Problem wia. Oba doa sent väl wichtje Dinja em Läwen, waut wie eenjemol han, wua wie daut soo staut met doonen. Hab jie mol jedocht? Wie han eene gaunze Rieej von Dinja eenjemol em Läwen, waut doa soo schentlich drieech sent, un wie han kjeene Idee, waut doa oajch es. Wäm von junt deit daut noch mol soo, daut jie han sea jeprooft, jie han sea jeschauft, ooda veleicht saul ekj een aundret Biespel nämen. Jie han veleicht jun ladjet Hoat vesieekjen to fellen, met aule Sorten von Dinja en dise Welt, waut jie dochten, wudd jun ladjet Hoat fellen. Un jiedet Mol, waut jie daut deeden, daut wia drieeja un drieeja, un daut jinkj down un down, un Läwen muak nich Senn. Irjentwäa doa mol jewast? Ekj well de Henj opphäwen. Wan du een Christ best, ooda du best eene Persoon, waut du hast Jesus lang trigj aunjenomen, dan veleicht haft die daut mol soo staut jedonen met dien jeistlichet Läwen. Du kaust proowen un proowen un proowen. Un du kaust meist rakren un aul daut Baste doonen. Un du kaust aule Dach de Bibel läsen, du kaust aule Dach bäden. Du kaust no de Kjoakj komen sindachsmorjes un daut woat ladja un ladja. Du kaust aunfangen to deenen. Du kaust eene Position en de Kjoakj han, waut du jleefst, die wudd fellen un die wudd scheen gonen deenen, oba daut jeit schlajchta un schlajchta. Met eemol woascht du en, daut es to nuscht to brucken. Nu, wäa kaun mie sajen, waut de Leesunk es fa dän Problem? Wäa kaun mie sajen, wuarom Läwen eenjemol nich scheen jeit, wan wie aules han, waut wie jleewen, daut brukt om schaftich sennen? Nu, een Kuffel helt nuscht aun, wan wie nich daut doa rut drinkjen, waut doa bennen es. Un Jesus muak een sea kloaret Biespel, un dee sajcht, hee wia ons Läwenswota, hee wia dee, waut ons kjeem toom drinkjen jäwen, hee wia dee, waut doa Senn muak fa Läwen. Daut es sea interessaunt, woo aule von ons, wie weeten, un ekj sie dankboa, daut wie de Bibel han, wiels wie kjennen en de Bibel lieren, wäa Gott es, wäa wie sent, to waut wie jemoakt sent. Oba wan wie de Bibel nich mol hauden, well wie bloos mol sajen, wie hauden nich de Bibel, wie weeten doano, daut daut gaunz wichtichste Dinkj em Läwen fa die un fa mie es nich de Dinja, waut wie besetten doonen, de Dinja, waut wie ieejnen doonen, uk nich mol de Jesuntheit, waut wie han, oba daut es een Vehältnis han. Uasoak, wuarom ekj daut weet, es wiels ekj hab noch kjeenmol wäm jeseenen, wäa doa, lot mie daut soo sajen. Wäa von junt denkjt daut, dee von junt, waut befriet sent, lang, lang trigj, dän Partner, wua jie met befrieden, aus jie daut ieeschte Mol de Haunt neemen von dän Partner, von dise Mejal ooda dän Jung. Un jie sauten ieescht wua bie een Desch, jie fuaren fa een Date, dan met eemol deed Jesus dit, dan emma dichta bie. Jie deeden daut nich soo, nich? Jie wieren noch verraden, jie, right? Denkjt jie daut, woo daut feeld, daut ieeschte Mol, waut jie de Haunt hilden, ooda aunschieeden, ooda dän Kuss jeewen? Waut weet jie noch, de Sparks un de Flattasch un de, weet nich, waut doa aules flieen deeden? Weet jie noch? Some von de Junges, dee kjennen noch nich mol, äare Uagen dreien noch enne Rund, wan daut es waut jie nu feelen, nich? Un dan met eemol dan es daut doa nich mea. Nu, wie sent jemoakt om een Verhältnis haben, een Relationship haben, un wan een Relationship doa nich es, dan helt aul daut aundre em Läwen nuscht aun. Du kaust aul daut Jelt haben opp de Welt, du kaust aule Jesuntheit besetten, waut du west, du kaust aules haben. Oba wan dee Persoon, waut du daut dollste em Läwen jleichst, du es met eemol nich mea es, un dit doa met eemol nich mea es, dan helt daut nuscht aun. Dan schaufen Dinja bloos nich, soo aus dee ieescht jeschauft haben. Un du wurscht irjent waut jäwen, at that point, om dit trigj to kjrieen. Un du wurscht aules wellich sennen opptojäwen, bloos om de Jemeenschoft haben met dee Persoon, een Verhältnis haben. Un jie weeten, waut ekj meen. Ekj hab noch niemols wäm aum Stoafbad jeseenen, wäa doa em Stoafbad sitten deed ooda lijen deed, un dee weet, daut es meist fuat. Un doa em Stoafbad sajcht hee, dee well noch eemol siene Bankaccount seenen. Ooda hol mie noch mien nieet Foatich, wan ekj well daut noch eemol seenen, wua ekj soo väl Jelt fa jejäft hab. Waut wellen Menschen em Stoafbad? Dee, waut Jesus kjanen, uk dee, waut Jesus nich kjanen. Dee wellen een Verhältnis, dee wellen Menschen rom sikj haben, woone see met een Verhältnis haben. Wiels wie sent jemoakt, wie sent jeschaufen, om een Verhältnis haben met Menschen un met Gott. Wie sent bloos soo, jieda eena von ons. Un wie haben eene Städ en ons Hoat, wua wie Verhältnis brucken met Menschen, oba besonda een Verhältnis brucken met Gott. Un ekj kaun mie väastalen, daut doa wia mol eene Tiet, wua wie een perfektet Verhältnis hauden met Gott, wua doa nuscht fälen deed. Ekj kaun mie väastalen, daut wia mol eene Tiet em Goaden Eden, wua daut nie nich aun de Jemeenschoft fälen deed, nich met Gott, uk nich met Menschen, aules wia perfekt. Nich bloos Jesuntheit un aules, waut dee wullen, wia perfekt, oba Verhältnissen wieren perfekt. Stal du die mol dien Läwen väa, daut aule Verhältnissen unja dise Sonn sent perfekt un dee schaufen ut fa die. Von de beid Sieden es jenuach Leew, von de beid Sieden es jenuach Janka toom toop sennen, daut es nich eensiedich. Un daut Verhältnis, daut bruak een Dach twei, daut Verhältnis, daut wia een Dach foadich. Un aus daut Verhältnis twei bruak, dan wia doa waut tweschen Mensch un tweschen Gott, tweschen Menschen, doa kjeem waut tweschen, daut wie nich mea daut wieren, to waut wie jemoakt wieren, wua wie dit perfekte Verhältnis hauden. Un von dän Dach aun, un ekj well daut sea kloa sajen, von dän Dach aun sieekjen aule Menschen unja de Sonn no een Dinkj. Dee sieekjen no een Dinkj, fa waut dee jemoakt sent, un daut es een perfektet Verhältnis. Nu denkj die mol aun. Waut es daut, wua du daut gaunz dollste hinjaraun best? Un at this point, some von junt, jie denkjen, no, jie wellen noch ieescht mol Deel schaufen un Deel junt toop schaufen un Deel Dinja haben un Deel iejnen. Oba wan du opp irjent waut em Bodem von aules kjemst, waut es daut nu, waut du hinjaraun best? Un du weetst daut. Daut interessaunte Dinkj es, wie haben Wäaj, wua wie sieekjen no dit Verhältnis fixen. Wie gonen en de Welt nenn, wie sieekjen, un sea väl Menschen, dee proowen 100 un 1000 Dinja, wua dee kjennen dit fixen, oba dee weeten daut nich mol, daut dee dit sieekjen. Dee brucken aule Sorten von Dinja en de Welt un dee veläwen sikj un Dinja, dee gonen dolla twei un dolla twei, oba dee weeten daut nich, dee sieekjen no dit. Nu, waut Menschen dan doonen, wan dee meed sent von sieekjen, dan sieekjen dee sikj irjentwua ne Kjoakj, dee sieekjen sikj irjentwua ne Grupp von Christen. Oba väle von dee, dee finjen Religion. Dee finjen ne Grupp von Menschen, woone doa goa Verhältnissen wichtich moaken deit. Dee finjen sikj ne Grupp von Menschen, woone doa Jesazen un Räajlen haben. Un dee jleewen, dee woaren doa schaftich woaren. Dee jleewen, daut woat nu entlich mol daut eene Dinkj en äa Läwen fälen. Kaun ekj junt sajen, wua Religion aunfangen deed? Un ekj woa sea jlikj un driest sennen met junt vondoag. Oba em Goaden Eden, wua de Mensch de Jemeenschoft met Gott velieren deed, doa funk Religion aun. Because Religion es daut gaunz schlemmste, waut et unja dise Sonn jeft, fa Jemeenschoft, fa Verhältnissen. Religion es daut gaunz schlemmste Dinkj, waut et jeft, toom daut Mensch kaun met Gott toop sennen ooda Mensch kaun met Mensch toop sennen, soo aus daut jemoakt es. Religion haft nich to doonen met von de beid Sieden leewen. Religion haft to doonen met Angst un Schaund brucken, toom Menschen moaken met die toop sennen. Ooda met Gott toop sennen. Oba daut es nich een Verhältnis. Weet jie noch, em Goaden Eden, wua aules perfekt wia un aules schauft un de Jemeenschoft wia un Gott wia aule Dach met Mensch toop? Gott, dee wia doa, de Mensch wia doa, oba een Dach kjeem Soton doahan, daut wia de Fient, daut wia ons enemy, dee kjeem doahan un Eva, wie bloos mol Eva toom Biespel nämen. Eva, dee saut hia met Gott toop. Un dee spazieed met Gott, dee haud eene Jemeenschoft met Gott, wiels Gott wia emma doa. Dan kjeem Soton doahan, un Soton fruach Eva: "Säd Gott opp iernst, daut du kaust nich von aul dise Dinja äten? Jie kjennen nich von aul daut äten?" Un enne Städ daut Eva to Gott vetalt, dan dreit see sikj no Soton un fangt aun to Soton to vetalen von Gott. Daut es waut Religion es. Wua wie ons ieescht ons Fokus velieren von de perseenliche Jemeenschoft met Gott han, un du kaust dien gaunzet Läwen von Gott vetalen, daut heet Religion, wan du nich met Gott toop best. Dee fangen aun äwa eene List von Dinja to vetalen. Eva, dee spazieet met Soton äwa, kjenn wie ooda kjenn wie nich? Kjenn wie von dit äten ooda kjenn wie nich? Un hab jie mol fastjestalt, waut wudd passieet sennen, wan Soton wia aunjekomen, Eva vesieekjen, un Eva haud to Gott spazieet un jesajcht: "Waut saul ekj hia met?" Waut wudd passieet sennen? Dan kunn Gott doamet dealen. Oba Eva haud sikj väajenomen, dee wudd äa Jesecht von Gott wajchdreien. Un wie haben von dee dusende Kjoakjen opp de Welt, dee vetalen väl von Gott. Oba dee haben nich eene perseenliche Jemeenschoft met Gott. Dee vetalen von Gott, oba nich to Gott. Kaun ekj met drie sennen? Ekj hab mea mol jesajcht, oba wie haben äwa 1000 Millionen Moslems opp de Welt, dee bäden schentlich sea väl. Väl, väl dolla aus du un ekj doonen. Oba dee haben nich een Verhältnis met Jesus. Wie haben äwa 1000 Millionen katoolische Menschen opp de Welt. Väle von dee, dee läsen väl dolla de Bibel aus waut du un ekj doonen. Oba dee haben kjeen Verhältnis met Gott. Dee doonen väl goode Dinja, oba dee haben kjeen Verhältnis, dee haben kjeen Relationship met Gott. Daut heet Religion. Un History wiest, daut Religion derch de Joaren, un wie wudden kjennen fa een gaunzet Joa, jieda Sindach von dit vetalen, wan wie ons bloos Tiet neemen, waut Jeschicht wiesen deit, woo Religion haft nich bloos Menschen jeholpen met trigj no Gott komen, oba daut haft Menschen vesproaken, daut dee woaren eene Brigj buen no Gott, un enne Städ daut dee eene Brigj buen, dan buen dee eene Waunt tweschen Gott un tweschen Mensch. Daut es waut Religion jedonen haft. Daut es to waut Religion jemoakt es. Religion, dee moakt nich Jemeenschoft. Religion but Wenj. Tweschen Gott un tweschen Mensch, tweschen eene Rauss, tweschen aundre Rauss, tweschen Gender, tweschen aulawäajen. Wie buen Wenj, wie buen Lienen, wua wie nich kjennen äwagonen. Nu, daut es de schwoate Sied von de Jeschicht. Daut es waut en dise Welt passieet, daut es waut Jeschicht ons wiesen deit. Oba ekj sie soo butajeweenlich dankboa fa de Bibel, because de Bibel, dee wiest ons, un besonda aus Jesus ieescht en daut Bilt nenkjemt, dan wiest hee ons met eemol, woo dit kunn loten. Woo dit sull loten. Aus Jesus en daut Bilt nenkjemt un hee fangt aun to läwen un hee fangt aun Jeschichten to vetalen, see, een Dinkj waut jie motten von Jesus lieren es dit. Wan Jesus en daut Bilt nenkjemt, hee wiest ons nich bloos een aundren, waut es daut dietsche Wuat, een Standpunkt. Hee wiest ons nich bloos een aundren Perspektiv von Läwen. Dee wiest ons de eensje Solution ooda Leesunk fa daut Problem. Wan Jesus en daut Bilt nenkjemt, dee wiest ons nich bloos noch een Wajch von dit doonen, von de Million Wäaj von dit doonen, dee wiest ons dän gaunz eensjen Wajch von Dinja doonen, waut doa fa aule Menschen schaufen woaren. Jesus wiest ons nich bloos noch eene Auntwuat von 100, dee wiest ons de Auntwuat, dee brinjt ons, dee es de Auntwuat fa daut Problem. Un daut es wuarom daut soo wichtich es, wan wie no Jesus kjikjen, dee wiest ons met eemol nich bloos een aundret Bilt, dee wiest ons daut eensje Bilt, fa waut wie noch emma jemoakt sent. Un wan jie noch mol woaren de Bibel läsen met dee Brell, daut Jesus kjemt ons de Leesunk wiesen, wiels hee es de Woarheit, dan met eemol endat aules, woo wie Dinja vestonen. Oba Jesus siene Jeschichten, waut Jesus vetalt. Un ekj well han vondoag, jie sellen met mie toop eene sea, sea bekaunde Jeschicht gonen. Ekj woa hia nich nodachen, ekj woa jlikj met june Bibel nämen, waut emma jie doa han toom läsen. Un dan läs mol met mie toop eene Jeschicht en Lukas 15. Un meist emma, wan ekj dise Jeschicht irjentwua läsen doo, dan wellen Menschen ut de Kjoakj rutgonen, soo schwind aus dee weeten, waut dit fa eene Jeschicht es, wiels jie kjanen de Jeschicht goot. Daut es daut Problem. Wie jleewen, wie kjanen daut goot. Oba ekj well han vondoag, du saust dise Jeschicht nich bloos met niee Uagen läsen, du saust dee met de Uagen läsen, to waut dee mol en de Bibel nenjeschräwen wia. Un ekj well die dän Kontext wiesen von dise Jeschicht, daut woat aules endren, woo wie dise Jeschicht vestonen. Lukas 15. Nu doa es mie aul een Koffe, nich bloos een Kuffel. Lukas 15. En Lukas 15 hab wie dree Jeschichten, waut Jesus vetalen deit. Nu moak ekj, wan ekj dit saj, daut es wichtich. Jesus, waut hia aum Desch sitten deit, dee vetalt dise Jeschichten. Dee vetalt dree jeschiedne Jeschichten, waut deeselwje Meenunk haft. Oba ver däm daut hee de dree Jeschichten vetalt, en de ieeschte dree Varschen en Lukas 15, doa vetalt daut von dän Kontext, wua Jesus sett, waut doa passieet, ea hee de Jeschicht vetalt. Daut sajcht, dan brochten, dit es Lukas 15, Varsch 1. Dan brochten aule Taxkollekta un Sinda sikj noda no Jesus, om to hieren. See, dit woat aunjeit. Jesus aum Desch, un daut sajcht, aule Taxkollekta un Sinda doarom, dee komen doa han un dee brinjen sikj noda no Jesus, om von Jesus hieren. Jesus es auntrakjent. Jesus es attractive. Menschen, waut doa meed sent von Läwen, dee jleichen Jesus, wan dee mau eemol opp irjent een Jesus seenen. Un soo de Menschen met Schoaren, un bloos daut jie weeten, de Sinda un Taxkollekta, daut es daut Wuat fa de Menschen, waut de Kjoakjmenschen, dee jleichten dise Menschen nich. Daut sent soone, waut wie nich wudden en onse Kjoakj jleichen nenn to loten. Daut sent soone, waut doa domme Dinja jedonen haben, väl dommer aus waut du un ekj haben, wie wiens wudden veleicht sajen. Daut sent soone Menschen, waut wie wudden jleichen de Bibel nämen un no Hus to gonen un sajen, dee sellen sikj tus bekjieren, dan kjennen dee trigj no de Kjoakj komen un dan veleicht wudden wie dee oppnämen, wan dee Schlang jenuach bewäsen hauden. Daut es daut Wuat fa Sinda un Taxkollekta to jane Tiet. Daut sent soone Menschen, waut de relijeese Menschen kjennen de Sinda un Taxkollekta jewaultich sea schlajcht lieden, because dee paussen nich en äa Box nenn. Daut sent dee, waut met Jesus toop aum Desch sitten doonen, en dise Jeschicht, right? Daut sajcht, dan brochten de Sinda, ooda de Taxkollekta un Sinda sikj noda no Jesus, om to hieren. Oba de Schreftjelieede un Farisäa, nu komen noch eemol twee veschiedne Sorten von Menschen aun, dee sajcht, de Schreftjelieede un Farisäa grumsauden doaräwa un säden, dis Maun nemt de Sinda aun un at met am toop. Soo, du hast de Sinda un de Taxkollekta hia aum Desch met Jesus. Dan hast du de Farisäa un de Schreftjelieede, daut sent dise feine Menschen, dise butajeweenlich heilje Menschen, dee waut doa jleewen, waut noch kjeenmol haben waut Orrajchtet jedonen. Dee komen hia aun un dee seenen dit Bilt un dan sajen dee, nich to Jesus moak. Religion haft goanich Jemeenschoft met Gott. Dee doonen goanich met Jesus vesieekjen to connecten. Dee vetalen unja sikj un sajen dee, disa, dee vetalen von Jesus, dee deit met de Sinda un de Taxkollekta toop äten. Un daut schauft nich. Daut pausst nich en onse Doosen nenn, daut pausst nich en onse Boxen nenn, soo aus wie daut nu hauden. Un daut sajcht, dee sent doll, dee grunzen doaräwa. Kjenn jie junt väastalen, daut Gott, waut Himmel un Ieed jemoakt haft, dee kjricht doa utjegrunzt ooda utjeschämt äwa waut dee deit? Because et pausst nich en dise Box nenn. Un dan auntwuat Jesus doatoo. Aus dee doa unja sikj vetalen un sajen, woo domm dit sitt. Un by the way, bloos daut jie weeten, dit Bilt von de perseenliche Jemeenschoft von met Gott un met Menschen, daut pausst nich to Religion too. Daut es wuarom daut soo deit. Aus dee doa stonen un grunzen äwa waut Jesus hia deit, dan sajcht daut, daut latste Poat en Varsch 3 sajcht, doaropp säd Jesus, doaropp säd hee, daut meent Jesus, to an dit Jlikjnis. Nu moakj, to wäm Jesus hia vetalen deit. To wäm vetalt Jesus dise näakjste Jeschicht? Daut vetalt hee nich onbedinjt to de Sinda un Taxkollekta, because soo daut hab wie de Jeschicht von dän veloarnen Sän eenjemol jebrukt. Wie haben dise Jeschicht jebrukt, om Sinda no Hus kjrieen, daut dee sellen no Hus komen un sikj bekjieren, un de Menschen, waut haben en de Welt jeläft, dee sellen nu trigj no Gott komen. Un wan du de Jeschicht west doaropp brucken, daut es okay, because daut es doa benn. Oba Jesus vetalt nich to de Sinda un de Taxkollekta hia aum Desch. Dee sajcht, hee vetalt to an. To wäm? To de Junges, waut hia stonen un grunzen un nekjschen äwa waut doa aunjeit. Un dit es waut Jesus sajcht, dit es de Jeschicht. Dee vetalt eene Jeschicht von, well, dee vetalt dree Jeschichten, waut deeselwje Meenunk haben. Dee vetalt eene Jeschicht von eenen Maun, dee haud 100 Schop, dee veloa eent. Un dee sach sikj, ekj woa opp Dietsch paraphrasen, oba dee sajcht, dee sach sikj meist krakjt doot, bat hee daut jefungen haud. Un dan brocht hee daut no Hus, un dan kjrieech hee de Nobasch toop, dan haud hee eene Party met siene Nobasch toop. Un dee freid sikj, wan hee sien Schop jefungen haud. Soo, wäa wia daut eene Schop? Daut wia de Sinda un de Taxkollekta. Wäa wieren de 99, waut doa tus jebläwen wieren? Daut wieren de Farisäa un Schreftjelieede, daut wia Religion. Un Jesus, he puts emphasis into this one Schop. Woo mott ekj sajen, hee konzentrieet aun dit. Un hee sajcht, jie sellen hia komen Party haben met mie toop, wiels ekj hab mien veloarnet Schop jefungen. Dee vetalt eene tweede Jeschicht, dan sajcht hee, doa wia eene Fru, dee haud 10 Selwastäakja, dee veloa eent von dee. Un de Fru dreid daut Hus äwa Kopp, soo lang bat dee daut eene jefungen haud. Wäa wia daut eene? Daut wia de Sinda un de Taxkollekta, waut met Jesus aum Desch sauten. Oba de Ieejenkoppje, dee waut doa jleewen, dee brucken Dokta nich, dee waut doa jleewen, dee brucken de Erleesunk nich, daut sent toone Feine, daut sent de näajen, waut doa sent jebläwen. Läs dän Tekst. Dan vetalt hee eene dredde Jeschicht. Krakjt deeselwje Meenunk. Un hia drekjt hee bloos een kjlien bät opp un hee moakt daut mea kloara, waut hee sajen well. Dan sajcht hee, doa wia een Maun, ooda een Voda, waut doa twee Säns haud. Jie kjanen dise Jeschicht goot. Dee hab jie emma en Sindachschool jehieet. Dee sajcht, doa wia een Voda, waut doa twee Säns haud. Dee haud een junga Benjel. Un jie weeten, waut de junga Benjel deed. De Jeschicht kjanen wie goot, nich? Dee rand von Tus, dee neem däm Voda sien Hab un Goot, un dee stunt von Desch opp, un dan rand hee von Tus, un dan wull hee däm Voda sien Jelt brucken, om met Prostitutes toop sennen un sien Läwen fieren en de Welt. Daut dieet nich lang, dan kjemt dis Jung trigj, un jie weeten de Jeschicht. Un dan steit, daut de Voda met een Baseballbat en dän Tun jeit, dan jeit hee met siene opne Oarms doahan, dee huggt dän, dee kust dän, dee jeft dän niee Kjleeda, niee Rinj aum Finja, lot dän en no dän Desch un dee haben eene Party. Weetst, wäa de jinjsta Sän es? De Sinda un de Taxkjlakjta, dee haben eene Party. Kjenn jie junt väastalen, daut dise relijeese Menschen, dee stonen hia un horchen met aules, waut dee haben, de Jeschicht, waut Jesus vetalt, un dee weeten daut, to wäm ooda von wäm dee hia vetalt? Dee vetalt von dise Junges, waut see nich jlikjen. De domme Junges, waut see jleewen, sent nich goot jenuach, om aun Desch to sitten met Jesus. Oba dan deit Jesus doa een Dinkj doonen un sajcht, oba dis Voda haud uk een elsten Sän. Nich bloos dee, waut doa wia no Hus jekomen, de Voda haud een elsten Sän. Un aus dee dee Jeschicht vetalt von dän elsten Sän, dan weeten dise Junges sea goot, to wäm dee de Jeschicht vetalt. Dee weeten vedolt goot, no wäm dise Jeschicht jerecht es. Dise Jeschicht vetalt von Religion, dee vetalt von Religion. Dise Jeschicht vetalt von soone Menschen, waut doa ut Oaja un ut Angst fa dän Voda schaufen doonen un fa Gott aules rajcht proowen to doonen. Oba dee haben nich eene perseenliche Jemeenschoft met dän Voda. Soo, ekj well junt een poa Dinja von dän elsten Sän vetalen. Un wäarent du hia setst, dan wudd ekj jleichen, daut du wurscht horchen met een opnet Hoat, met een opnet Uaren, un die erforschen un utfinjen, wäa sie ekj? Woo denkj ekj, woo läw ekj? Woo es miene Jemeenschoft met Gott? Woo denkj ekj äwa disen Desch? Woo denkj ekj äwa Jesus? Un en de Jeschicht, waut Jesus vetalt von dän elsten Sän, dee jeft ons eene gaunze Häad Charakteristikas ooda Eajenschoften, waut dis elsta Sän haft, waut du nich kaust von Religion scheiden. Emma, emma, emma daut selwje. Religion haft de Eajenschoften, waut dis elsta Sän haud. Nu, ekj woa en Varsch 25 aunfangen to läsen, because hia, nu, de jinjsta Sän es no Hus jekomen, Jesus vetalt de Jeschicht hia. Un nu fangt hee aun von dän elsten Sän to vetalen, Varsch 25, Lukas 15, 25. Hee sajcht, aus hee noda kjeem, daut meent de elsta Sän, aus de elsta Sän noda kjeem no Hus, un de Musikj hieed un sach, woo see daunsten, dan roopt hee sikj eenen von siene Kjnajchts han un fruach, waut doa väajinkj. Moakj jie? Aus de elsta Sän, wia dit noch emol de Jeschicht, waut Jesus vetalt to de relijeese Leida. Dee sajcht, aus de elsta Sän, de junga Sän sat nu aum Desch met däm Voda toop, un aus de elsta Sän no Hus kjemt, moakj jie, dee sajcht nich, daut de elsta Sän kjemt aum Desch. De jinjsta Sän es aum Desch, oba nich de elsta Sän. Dee sajcht, dee kjemt noda no Hus. Dan steit dee doa buten ver de Däa. Un dan steit, daut dee sikj selfst kjemt utfinjen, waut doa bennen aunjeit, wiels dee haft de Musikj jehieet, woo dee de Party haben, woo dee daunzen. Un dan steit, daut dee selfst aum Desch kjemt utfinjen, eene perseenliche Jemeenschoft haben met däm Voda, dan steit dee buten ver de Däa un dan schekjt dee dän Deena nenn un sajcht: "Go finj mol fa mie ut, waut doa bennen aunjeit." That's religion. Daut es Religion. Religion kaun goanich no dän Heiljen Jeist horchen. Religion kaun sikj goanich von Gott loten leiden. Religion kaun goanich perseenlich sennen met Gott. Because Jesus deed too väl Dinja, waut doa buta Religion äa Box es. Un soo, dan motten dee no Prädjasch horchen, dee motten no Menschen horchen. Religion haft emma second-hand information von woo dee de Bibel utlajen doonen, wiels dee kjennen goanich perseenlich sennen met Gott. Daut es onmäajlich, relijees to sennen un enj perseenlich to sennen met Gott un een Verhältnis haben, soo aus Gott well. Daut es onmäajlich. Soo, de elsta Sän, dee steit doa von wiet auf un dee kjikjt un dee schekjt sienen Deena nenn un sajcht: "Go finj mol ut, waut doa passieet." Un soo, de Deena kjemt trigj, Information to brinjen, aus daut nu rajcht es ooda nich, daut helt sikj dän jlikj, dee well bloos Information haben, oba dee well nich met däm Voda toop sitten. Soo, daut sajcht doa, daut de Sän, dee kjemt rut un vetalt dän Jung daut, waut doa aunjeit. Un dit es waut, onjefäa waut de Jung, de Deena kjemt to dän elsten Sän sajen, dee sajcht: "Weetst noch dien Brooda, waut doa lang trigj mol von Tus jinkj? Weetst noch, de beesa Jung, wäa du aule Dach opp de Stap grunzen deist? Dis Jung, waut du nich mol wust haben, dee sull no Hus komen? Dee, waut du die wenschen deetst, dee wia lang doot? Weetst noch dien Brooda, waut du von Hoaten schlajcht lieden kaust, wan dee läft gaunz aundasch aus waut du deist? De Beesa, weetst noch? Dee sett bennen met Daddy toop aum Desch. Un Daddy haft dän gaunz basten Dee sett doa met niee Kjleeda, dee es jesunt un de Daddy freit sikj un haft daut baste Kaulf jeschlacht fa disen Benjel. Daut es waut doa bennen aunjeit. Un du woascht jleichen, daut de Jeschicht es dit wieda jinkj, daut de elsta Sän, dee freit sikj meist een bät, nich? Dee rant nenn un jeft dän jinjsten Brooda een Hug, oba dee deit nich. De Jeschicht sajcht daut, daut de elsta Sän en Varsch 28, daut sajcht, de elsta Sän, dee wia doll. Dee beesat sikj. Dee beesat sikj, daut de jinjsta Sän met Daddy toop aum Desch sett. Krakjt waut hia aunjeit. Remember de Jeschicht? Jesus sett met de Taxkjlekjta un Sinda toop, un de Farisäa, de relijeese Liera komen grunzen, waut doa aunjeit. Daut es krakjt waut de elsta Sän deit. Un dise Junges weeten, to wäm Jesus de Jeschicht vetalt. Soo, de elsta Sän, dee steit buten un grunzt un dee woat doll. Daut sajcht, dee woat doll. Dee oajat sikj äwa waut de Voda haft jedonen. Dee oajat sikj äwa dän Jung, äwa dän jinjsten Brooda. Nu kaun ekj die eene Froag froagen. Best du noch mol ontofräd, daut Menschen, waut doa nich soo väl jedonen haben aus du, daut dee uk soo väl haben aus du? Kaust du daut noch mol schwoa vedroagen, daut dee, waut doa noch mol gaunz kort sent en Gott sien Rikj nenjekomen, gaunz waut nu een beeset Läwen jeläft haben, oba haben sikj bekjieet, un nu sent dee uk Poat von de Kjoakj un dee haben uk Rajcht to disen Desch. Un du denkjst bie die soo, daut saul nich soo daut sennen, wiels ekj hab aul dise Joaren jeschauft un jerakat un goode Dinja jedonen un dit haft nu krakjt daut Rajcht waut ekj hab. Wan du noch mol soo daut denkjen deist, dan well ekj to die sajen, du sust die tweemol unjasieekjen, wiels veleicht steist du en Religion äare Schoo benn. Because daut es waut Religion emma deit. Nu horch waut et hia sajen deit. Daut sajcht, de elsta Brooda es doll. Un de Voda kjemt rut, un ekj jleich daut, wiels de Voda kjemt rut, un dan prachat hee dän elsten Sän, aus dee well uk nenkomen, Party haben. Un dan sajcht et, enne Städ daut dee horchen nenkjemt, dan sajcht et, dee well dän Voda ieescht mol belieren. Dan vetalt hee eene lange Jeschicht. Un enne Städ daut Gott kaun met Religion waut aunfangen, dan well Religion Gott ieescht mol sajen, woo de Bock saul schaufen. De elsta Sän sajcht to sienen Voda, un ekj well han, jie sellen daut Poat moakjen, because it's wichtich. Varsch 29, dee sajcht, aul dise Joaren, sajcht de elsta Sän to dän Voda, to Jesus, dee sajcht, aul dise Joaren hab ekj fa die, ooda hab ekj die jedeent. Un daut rajchte Wuat es actually rakren. Daut es Sklowen. Dee sajcht, aul dise Joaren hab ekj jeschauft un jeschauft un jeschauft un jerakat un jedonen. Tiedich oppjestonen, lot no Hus jekomen. Ekj hab aul daut Goode fa die jedonen. Un daut es de Trubbel von Religion. Religion well nich dän Desch, dee well sikj dän Desch vedeenen. Religion jleeft nich, daut de Desch doafäa frie es, daut de Jemeenschoft met frie es. Religion jleeft, dee mott sikj daut vedeenen. Nu sajcht hee, ekj hab aul dise Joaren fa die jerakat. Right? Un dan sajcht hee noch eemol een Dinkj too en Varsch 29. Dan sajcht hee, un ekj sie die niemols jäajenaun jewast. Ekj sie kjeenmol onjehuarsom jewast to die. Hia es ekj sea relijees, nich? Ekj hab mie goot jenuach oppjestalt. Ekj hab jenuach jedonen. Ekj hab mie goot jenuach oppjestalt. Nu, soo schwind aus du daut hieescht von een Mensch sajen, daut miene Jerajchtichkjeit von waut ekj hab jedonen un nich von waut Gott haft fa mie jedonen, dan weetst du daut, daut es Religion. Daut es wuarom Jesus opp eene Städ to de Menschen sajcht, dee sajcht, wan june Jerajchtichkjeit nich woat jrata woaren aus de Farisäa un Schreftjelieede äare, dan kjenn jie nich mol en Gott sien Rikj nenkomen. Waut meent hee doamet? Dee meent, daut de Jerajchtichkjeit, waut wie haben, dee kjemt nich von hia, dee kjemt nich von waut du jedonen hast, dee kjemt nich von woo lang du hast enne Kjoakj jeschauft, dee kjemt nich von woo väl Mol du hast de Bibel jeläst, dee kjemt nich häa von waut emma du jedonen hast, dee kjemt häa von waut Jesus fa die jedonen haft. Vestoa jie? Un soo, dis elsta Sän, dee sajcht, ekj hab aul dise Joaren fa die jerakat, ekj sie die niemols onjehuarsom jewast. Un moakj, daut sajcht een Mensch to Gott. Kaust die väastalen, daut een Mensch to Gott sajcht, ekj sie noch kjeenmol onjehuarsom jewast? Well, bloos Religion woagt sikj soo to sajen, nich? Oba anyways, ekj sie die kjeenmol jäajenaun jewast. Un dan sajcht hee doa, un nu, Varsch 30. Oba nu daut disa, dee sajcht, nu daut disa dien Sän no Hus jekomen es. Moakj jie, woo de elsta Brooda von sienen jinjsten Brooda vetalt? Dee sajcht nich, daut es mien Brooda. Hab jie noch mol Onkels ooda Breeda, waut jie een bät schlajcht lieden kjennen, sajen, daut es mien Brooda sien Onkel ooda mien Brooda sien Brooda, ooda? Jo, some von junt doonen daut emma nich. Daut es krakjt waut disa hia deit. Dee sajcht, dien Benjel. Dee sajcht nich mien Brooda, dee sajcht dien Benjel, waut krakjt soo oschelich es aus du. Dee es nu no Hus jekomen. Ekj hab emma jerakat, ekj sie kjeenmol onjehuarsom jewast. Un kjikj waut dee jedonen haft. Dee haft aules veblost, dee es enne Welt nenjegonen, dee saul niemols daut Rajcht haben met die un met ons toop bie disen Desch to sennen. Oba nu hast du dän hinein, waut fält die? Waut fält die, daut du wurscht soo wiet ut ons System rutgonen un daut doonen? Oba weetst waut? Daut es, wua Jesus enne Jeschicht nenkjemt. Jesus deit nich daut, waut du die hast väajestalt wudd passieren. Jesus woat sea, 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 sea wiet ut dän relijeesen Box eensjemol rutgonen un sajen: "Wie doonen Dinja nich mea soo aus dit." Daut es, woo daut haud sult sennen, oba daut wia nich soo daut. Un waut ekj besondasch well han, jie sellen seenen von dee, es nich bloos dän jinjsten Sän siene Position ooda dän elsten Sän sien. Ekj well han, jie sellen dee, waut doa sitten deed, sien Hoat seenen. Ekj well han, jie sellen daut Hoat seenen von dän, wäa dise beid Junges nom Desch brinjen well. Wiels daut es wichtja aus aul daut aundre. Hast du mol jedocht, wuarom, dee eefache Froag, wuarom deed de Voda sikj soo to de Junges oppstalen? Wuarom? Wäa muak am? Waut de Welt jinkj disen oolen Oomkje derch dän Kopp, daut hee sikj wudd soo to siene Junges oppstalen aus daut? Oba ea ekj dee Froag well beauntwuaden met junt, well ekj junt daut Enj von de Jeschicht vetalen, because Jesus, dee hieet de Jeschicht doa opp. En Lukas 15, de Jeschicht hieet doa opp, wua daut sajcht, daut de elste Sän es doll un dee deed daut bloos nich nenkomen. Dee deed daut nich en dän Desch komen. Un daut es, wua Jesus de Jeschicht opphieet met vetalen. Ekj wensch, dee haud de Jeschicht wieda vetalt, oba wie sent jlekjlich, daut de Bibel, dee vetalt nich de Jeschicht, waut Jesus vetalen deed, wieda, oba waut doa werkjlich aunjinkj met de Jeschicht, vetalt de Bibel wieda. Weet jie, woo de Jeschicht toom Enj nemt? Wie wudden jleichen, daut de Sän, de elste Sän, dee es doa veleicht dree Doag buten un dee nekjt sikj doa meist bie. Un dan kjemt hee entlich nenn un sajcht hee sorry un dan moakt hee daut äwareen un es uk bie dän Desch. Oba dit es, woo de Jeschicht werkjlich toom Enj nemt, because remember, daut vetalt von Sind un Taxkollekta un von relijeese Liera, waut doa to jane Tiet enne jüdische Religion rejieren deeden. Dit es, woo de Jeschicht toom Enj nemt. Daut sajcht en Matäus 12, Varsch 14 sajcht daut soo dit: Oba de Farisäa jinjen rut un berooden, woo see am, un dee räden von äa Voda, von Jesus, see berooden, woo see am äwa de Sied brinjen kunnen. De elste Jung, dee jeit wajch. De Farisäa, dee gonen no Rom, dee gonen no de reemische Liera. Un dee beräden sikj Menschen, waut Jesus woat dootmoaken. Nich bloos beräden dee daut, oba daut es, waut passieet. Soo en Werkjlichkjeit, woo dise Jeschicht toom Enj nemt, daut es, daut de elste Sän, dee deed daut niemols nenkomen, oba dee berät sikj wäm, wäa sien Voda dootmoaken deed. Wäajen soo wiet ut es de Voda. Soo wiet ut sien Box es de Voda jegonen. Nu, ekj hab mie lang, lang, lang trigj een Dinkj väajenomen. Religion es Religion, daut es krakjt endoont von waut fa eene Sort. Un ekj woa mie kjeenmol mea schwoa moaken met woo Religion schaufen deit, because du woascht daut never vestonen. Du woascht daut never vestonen. Oba ekj woa die een Dinkj sajen. Religion es eene Bedrohung. Weetst du, waut eene Bedrohung es? Daut es een Threat. Daut es een Threat fa Jesus un fa dän Desch. Un doawäajen, aules waut Jesus deed, von dän Dach aus dee aunfunk sien Ministry, Jesus proowd Religion aun Sied to schaufen. Weetst wuarom? Because religion moakt daut doot fa waut wie jemoakt sent. Daut es wuarom daut soo schrakjlich jefäadlich es. Religion haft nich to doonen met wäa wie sent met Jesus. Religion haft to doonen met waut wie motten doonen un nich motten doonen. Daut haft nuscht to doonen met eene Jemeenschoft haben, daut haft aules to doonen met woo wie motten läwen, daut dee ons entlich woat aunnämen. Nu, ekj well han, jie sellen nu dise Froag froagen von dee: Waut de Welt muak Jesus? Waut brocht am bat doa, daut hee dän jinjsten Sän soo behaundelt aus hee deed? Because jie weeten, woo hee dän jinjsten Sän behaundelt haft. Waut brocht am bat doa, daut hee dän jinjsten Sän entjäajen rand un aunneem? Waut brocht am bat doa, daut hee rutjinkj un meist opp Kjnees ver dän elsten Sän prachad un säd: "Komm doch uk nenn"? Kjeena muak dän, kjeena hilt eene Gun aun dän Voda sien Kopp nenn un säd: "Du motst et doonen." Kaun ekj junt eefach sajen, waut daut wia? Een Wuat. Daut heet Leew, because Gott kaun nich aundasch aus leewen. Ekj hab mieeschte von miene Joaren emma jedocht, daut Jesus stald sikj een kjlien bät rough ooda drieech opp to relijeese Menschen. Because hee jeit en dän Tempel nenn, stelpt aules aun, weet jie noch? Oba weet jie, wuarom Jesus daut kaun doonen? Because dee wia wellich fa dee to stoawen. Dee wia nich bloos wellich fa dän jinjsten Jung to stoawen, dee wia wellich fa dän elsten Jung. Un aus Jesus storf, dee storf fa dise Junges uk, waut hia buten stunden, emma gruns no aules, waut dee deed. Daut meent bloos soo väl aus Hopninj fa relijeese Menschen uk. Krakjt nu, woo väl dee aul jäajen Jesus jedonen haben derch de Jeschicht. Un daut es Jesus siene Leew, un daut es sien grootet, grootet Hoat, waut am nich aundasch lat aus daut to doonen. Nu, ekj weet nich, wäa du best ooda waut du von die denkjst äwa dit, oba ekj well die een poa Dinja sajen. Wan du dee Persoon best, waut du wiet auf es von Gott, un du hast dien Läwen wajchjeschmäten un du jleefst, daut du hast too väl jedonen un du hast too väl soo jeläft aus daut jinjste Benjel, daut es nich Hopninj fa die. Dan wensch ekj, du wurscht dise Jeschicht, diene Jeschicht moaken von doa un sajen: Weetst waut? Disa wudd wellich sennen, aules to doonen. Die entjäajen to rannen, enne Städ die de Strof un de Schach jäwen, waut du vedeent hast, dee wudd emma reed sennen, die entjäajen to rannen, un krakjt soo aus met dän jinjsten Sän omjinkj. Aules jäwen, daut Baste jäwen. Niee Kjleeda, niee Rinkj, niee, dee kjrieech een Hug, dee kjrieech een Kuss, dee brocht am met no Hus. Dee leet am bie disen Desch setten, enne Städ doa met de Oabeida toop setten, aus dee wull. Jesus wudd wellich sennen, daut to doonen. Oba nich bloos fa dee von junt, waut doa soo feelen, aus jie sent too wiet wajchjegonen. Uk dee von junt, waut doa jleewen, jie sent dise schentlich sea feine Christen. Un jie haben aul soo sea, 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 sea väl lang fa Gott jeschauft. Jie haben aul soo väl Feinet enne Kjoakj jedonen. Un jie haben aul soo lang jeprädicht un soo lang Missionoaren jewast. Un jie haben aul soo väl Jelt to de Oame jejäft. Un jie haben soo väl Goodet jedonen. Un de Ministries, waut jie leiden, dee wudden nich sennen, wan jie nich wieren. To dee von junt, weetst wuarom daut eenjemol nich Senn moakt, waut jie doonen? Weetst wuarom jie nich schaftich sent met de Dinja, waut jie doonen? Weet jie, waut doa fält, daut, wan Jesus sajcht, hee jeft ons Läwen voll opp un daut feelt sikj soo aus daut es nich, daut striecht, aus wan du aun een drieejet Kuffel aunlekjen deist un du kjrichst doa nuscht rut? Weetst wuarom? Because wie sent jemoakt fa dit. Un ea du dit woascht een Chance jäwen, ea du woascht trigj no disen Desch komen, wua aule Menschen een Plauz haben, dan woat niemols mea waut en dien Läwen sennen. Du kaust die doot schaufen. Oba wan dit doa nich es, dan moakt Läwen nich Senn, because ekj un du sent jemoakt toom perseenlich sennen met Gott. Daut es krakjt nu, wäa du best, daut es krakjt nu, waut du jedonen hast, ooda woo fein du jleefst, du best. Du best jemoakt fa dit. Nu, ekj well junt jlikj een Moot to moaken, wan du no Hus jeist, vondoag ooda morjen, ekj well junt bloos Moot moaken, lot dit nich verbie gonen. Daut du woascht de Bibel nämen un läs de Jeschichten von Jesus mol soo aus wan et diene Jeschichten sent. Fang mol aun, nich bloos to bäden, soo aus een Checkmark, un dan sajen, nu hab ekj miene christliche Pflicht fa dän Dach jedonen. Nich bloos dän Chapter läsen fa dän Dach un jesajcht, nu hab ekj mien Chapter jeläst. Fang mol aun, dise Jeschichten soo to läsen, aus wan du de velorne Sän ooda de velorne Dochta best un Jesus holt die aun dän Desch, dee lot die aun dän Desch, dee rant die entjäajen, dee brinjt die no Hus. Stal die mol väa, daut du, waut de Bibel gaunz utwendich kaust, daut du läst dise Jeschicht noch eemol met de Uagen, daut es actually diene Jeschicht. Un Jesus, dis Gentleman, dee licht opp Kjnees ver die un prachat, daut du sust mol hia aunkomen. Nich wäajen, daut du dan woascht een bätra Mensch sennen, oba wäajen dee jleicht die. Dee well bloos met die toop sennen. Dee well met die toop läwen. Un dee well han, du sust am trigj jleichen, wäajen daut woat Senn moaken fa dien Läwen. Un dee von junt, waut Jesus kjeenmol han aunjenomen, dee han dit noch kjeenmol eene Chance jejäft. Ekj wensch, jie wudden vondoag eene Entscheidunk moaken, sajen, ekj jäw Jesus eene Jeläajenheit en mien Läwen. Daut es wuarom dis Desch ooda dis Stool hia op es un dee woat soo lang op bliewen, aus du odmen deist. Jesus lot die en un dee sajcht: "Komm." Nich bloos lot dee die en, dän Varsch, waut hia aum Aunfank jeläst woat en Openboarunk 3, Varsch 20, sajcht, daut Jesus steit un klopt aun. Nä, weet jie, daut de Varsch es nich aun eene Persoon jeschräwen, eenzel? Daut rät to eent von de säwen Kjoakjen, daut es jeschräwen aun eene Kjoakj. Kjenn jie junt väastalen, daut bie eenje Kjoakjen es Jesus buten aun de Däa un hee klopt aun? Un nich bloos sajcht hee: "Ekj well doa nenn, wiels ekj well mol Ordnunk schaufen bie junt." Dee sajcht: "Wäa emma waut de Däa opmoaken un mie nenlat, bie dän woa ekj komen äten un hee met mie." Daut es eene perseenliche Jemeenschoft. Stalt junt väa, daut du wieescht bekaunt, nu 10, 20, 60 ooda 100 Joa. Stalt junt mol väa, daut Menschen wudden die en Denkj hoolen fa een Dinkj. Waut wurscht du jleichen, daut Menschen die wudden fa en Denkj hoolen? Stalt junt mol väa, daut de Welt wudd no ons kjikjen un dee wudd ons fa een Dinkj kjanen. Waut wurscht du jleichen, daut de Läwenskjoakj fa kjanen wudden? Ekj wensch, dee wudden ons kjanen lieren fa woo sea wie Jesus jleichten. Because von doa ut woat aules aundre bliewen. Wie sent jemoakt toom perseenlich sennen met Gott. Un ekj wensch, wan daut Worship Team nopp kjemt, wudd ekj jleichen junt een Dinkj to froagen. Ekj wensch, daut wudd mea aus eene christliche Pflicht woaren fa die. Ekj wensch, daut wudd een deepet, deepet, deepet Hoat woaren fa dit Joa. Wan wie een Dinkj dit Joa wellen doonen, ekj wensch, wie wudden ons väanämen, ons bie een Desch met Jesus dolsaten un ons doa freiwen, ons leewen loten un met Jesus toop sennen. Because dan woascht du de baste Version von die selfst jäwen un Gott kaun doa heraus die waut säajnen. Un du woascht de Säajen seenen un groote, wundaboare Dinja woaren passieren. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwenskjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft han. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft han. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.